Le dragon arc-en-ciel. Les dragons ont la réputation d'être des créatures terrifiantes, cruelles et qui plus est, vraiment repoussantes. Le dragon arc-en-ciel, lui, n'était rien de tout cela. Il avait même une apparence des plus sympathiques, avec ses grands yeux verts étonnés et ses écailles étincelantes. Il ne désirait pas semer la mort et la désolation, ni même transformer en grillade les preux chevaliers des environs, non. Il était pacifique. Il vivait autrefois dans un pays très lointain, au sommet de hautes montagnes. Contrairement au dragon commun à la couleur indéfinissable, à mi-chemin entre le vert cacadois et le brun feuille morte, celui-ci avait une magnifique livrée multicolore. Chaque jour, il variait ses teintes. Mais comment s'y prenait-il, me direz-vous? C'est bien simple. Avec une longue paille, il aspirait goulûment les couleurs du paysage. À mesure qu'il se nourrissait de toutes les teintes trouvées dans la nature, ses écailles se coloraient harmonieusement. Il était très glouton et goûtait à tout. Il se régalait du vert foncé des arbres, vert moyen des pins parasols, vert tendre des alpages. Il se gavait jusqu'à l'indigestion du gris acier des rochers, du bleu des ardoises. Il aimait par-dessus tout les couleurs très vives, le jaune des champs de blé, le rouge éclatant des coquelicots, le marron des troncs d'arbres. Rien n'échappait à sa voracité. Après les festins que lui prodiguait la nature, il rentrait repu dans la caverne où il avait élu domicile et s'endormait profondément jusqu'au lendemain matin, se promettant d'être plus raisonnable la prochaine fois. Il nourrissait le rêve secret de parvenir à aspirer les couleurs du ciel et des nuages. Il s'imaginait dans une parure bleu-azur nuancée de quelques nuages d'un blanc laiteux. C'était le rêve de sa vie. Mais à cause de ses minuscules ailerons et de son poids énorme, il ne pouvait s'élever que de quelques centimètres, au prix d'efforts considérables. Il retombait ensuite lourdement sur le sol. Ses échecs répétés le rendaient très malheureux. Quand il avait fini de faire ripaille, le paysage souriant de la région offrait un spectacle désolant. Les couleurs avaient déserté la nature, le noir et blanc régnait en maître. Pas un brin de gazon, pas une fleur n'avait échappé à la paille malfaisante du dragon. La seule note colorée du paysage, c'était lui, le voleur de couleurs. Un jour, comme il avait dévasté tout ce qui se trouvait à proximité de son repère, il s'éloigna un peu et arriva dans la vallée où le peintre Colas, très connu dans la région, avait coutume de s'installer pour peindre. Séduit par cette merveilleuse palette de couleurs, notre dragon y fit sa moisson habituelle. Le lendemain, comme Colas, chargé de son chevalet, de ses gouaches et de ses pinceaux, s'apprêtait à s'installer à l'endroit habituel, quelle ne fut pas sa surprise de voir sa vallée complètement incolore. Il ne décolérait pas et se demandait qui pouvait bien être responsable d'un tel désastre. Un perroquet, qui avait été témoin de la scène, raconta à Colas ce qui s'était passé la veille. Il lui fit un récit complet et lui montra la direction que le monstre avait prise. Furieux, le peintre décida d'aller dire 2 mots à ce dragon sans gêne qui, d'une part, ruinait les plus beaux paysages et d'autre part, l'empêchait d'exercer son métier. Après avoir marché longtemps et escaladé des montagnes où jamais homme n'avait posé le pied, Colas trouva le dragon près d'un lac d'altitude. Celui-ci mirait ses couleurs dans les eaux cristallines de ce miroir naturel. Apparemment, il semblait très content de lui. Il poussait des soupirs d'aise qui exprimaient mieux que des mots l'amour excessif qu'il portait à sa personne. Colas entra tout de suite dans le vif du sujet. « Dragon, ça suffit!
Pourquoi voles-tu les couleurs du paysage que j'aime peindre? À cause de toi, ma vallée s'est transformée en désert. Je n'ai plus rien à mettre sur mes toiles désormais, car j'ai perdu mon inspiration. Que vais-je devenir? Le dragon, qui n'était pas très modeste, lui suggéra. Fais donc mon portrait. Ne suis-je pas un concentré de toutes tes couleurs préférées? Je suis le blond des champs de blé, le vert profond des forêts, le rouge, le marron, le bleu. Mais quel prétentieux ce dragon, qui prétend rivaliser avec Mère Nature. C'est vrai, Admit Colas. mais les couleurs du ciel sont encore plus belles que les tiennes, dragon. Je pense à l'or des étoiles, à l'argent de la lune, au bleu nuancé du ciel, bleu nuit, bleu azur, bleu indigo. Quelle diversité, quelle richesse! Continuait Colas, car il avait l'impression d'avoir touché le cœur du dragon. Et tout à coup, ce dernier se mit à verser un flot de larmes multicolores. « Oh oui, je sais, Sanglota-t-il. je les adore, mais je ne parviens pas à les attraper. » Colas se dit qu'il y avait peut-être un moyen de se débarrasser de cet encombrant dragon, grand consommateur de couleurs. Il lui fallait réfléchir, et vite. Ça y est! Il avait trouvé la solution qu'il exposa rapidement au dragon. Ce dernier, un peu perplexe, approuva finalement son plan. De retour chez lui, Colas raconta aux villageois attroupés ce qu'il avait imaginé pour sauver leur vallée. J'ai demandé au monstre de descendre au village dans 3 jours et surtout de ne rien manger durant ce laps de temps. Trois jours plus tard, le dragon un peu décoloré par la diète arriva au village. Il était affamé et affaibli, mais il avait tenu sa promesse. Il se demandait vraiment comment Colas comptait mettre le ciel à sa portée. Sur la place du bourg, Colas avait fait préparer un gigantesque ballon pouvant accueillir ce passager de taille imposante. Tout le village était là et regardait le dragon tout pâle prendre place dans la nacelle. Il n'avait bien sûr pas oublié la grande paille avec laquelle il se nourrissait. Sans plus tarder, on libéra la nacelle et le ballon s'éleva dans les airs. La foule ravie agitait les mains, poussait des hurrahs en voyant s'éloigner ce monstre glouton. Les vents étaient favorables et bientôt, le dragon ne fut plus qu'un point minuscule dans l'immensité des cieux avant de disparaître au-dessus des nuages. Plus jamais on ne le revit, et il ne manqua d'ailleurs à personne. Cependant, on a parfois de ses nouvelles en regardant le ciel. Les villageois de la région ont coutume de dire, quand ils observent une étoile filante, qu'elle fuit pour échapper à la gloutonnerie du dragon arc-en-ciel. On prétend aussi, quand le ciel est chargé de gros nuages gris, que c'est lui qui en est responsable. Quand un orage éclate, c'est encore et toujours lui qui recrache l'énergie et la lumière des étoiles qu'il a gobées. Mais le plus important, c'est que grâce au plan ingénieux du peintre, la vallée a retrouvé sa riche palette de couleurs et Colas son inspiration.